Gusto ko, okay ka. Malinaw, makusog, nanadadangog sa Kapikolan, maging sa enterong kinaaban. Ini ang Aksyon Bareta sa Okfm. Mga bareta sa Radyo Nasyonal, Internasyonal, Karawan, Showbiz, Salud, Asin Negosyo. Sa unang maantabayanan, digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK-FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa Okfm. Buenos dias, good morning, marana daw Bicolandia Simana, Pilipinas. Adaw po nin Wiwis, pizza 14 kan Enero taon 2021 ang sila mga lingkod digdi sa Bangon Aksyon Bareta. Ako po si Danny Aurios. Ini man po, si Ronron Enon. Lado Teknikal, Kapitana Jonathan Lopez. Aksyon Bareta sa Okfm. Unan sa pamayukan Bareta Enot sa Lado Nasyonal, 20 milyon na doses din kan AstraZeneca Sineca vaccine na preparado ng angkaton kan gobyerno kan Pilipinas. Aksyon Bareta sa Okfm. Mil na mga pangaumasin man, mga parasira sa Bicol, pig-ayudahan na kan Department of Agriculture. Aksyon Bareta sa Okfm. Travel ban sa 33 na mga nasyones papalawigon. Aksyon Bareta sa Okfm. Provincial Advisory Council kan PPO pinaapod na kan nasugma. Aksyon Bareta sa Okfm. District Engineer Vicarosis kan Camarines Sur 3rd Urine District kabali sa Babalasaon. Aksyon Bareta sa Okfm. Operation and Management Orientation Seminar pinagkondukta kan NMIS sa mga local government unit. Aksyon Bareta sa Okfm. Biyay ka na Philippine Okman kan commuter train ka na PNR mabulta na ngunya na daw. Aksyon Bareta sa Okfm. Makagom na Alan Peter asin man ang sa iyang misis na si Lani Cayetano nagbisita na naman digdi sa Camarines Sur. Aksyon Bareta sa Okfm. Senate President Vicente Soto pinag-iinitan ang mga makabayan black o kaya man mga party list na nagasusurog sa komunista maplantya ng bila tangarig mahali na ang party list na ni. Aksyon Bareta sa Okfm. Sasangapang headline sa Rado Lokal, LTFRB Regional Director Antonio Garjola nagduman sa Camarines Norte. Aksyon Bareta sa Okfm. City Planning Officer Willie Perelias sa Siman Royal Oliveira, yung pinagdesignar ni Alcalde Nelson Legasyon, tagari magkapag-atubang sa AstraZeneca Pharmaceutical Company, urog na sa sayda mga ahente. Aksyon Bareta sa Okfm. Samantala sa lado kan showbiz, Catriona Gray, asin man Samuel Bay, gusto nang maglaog sa seryosong relasyon. Aksyon Bareta sa Okfm.
Yan na kayo para sa mga pamayukan barita lokal at nasyonal ang detalles pagkatapos ka na kayo para mga pagramdom. Ali kay Kapitan Jonathan Lopez. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rice coffee, puro-puro ang sangkap. Rice coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice coffee sa morning, rice coffee sa evening. Rice coffee any time of the day for a healthy family. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Una sa detalles ka na barita inod sa lado nasyonal, pinag-aandaman na ka na gobyerno kang Pilipinas ang pag-aangkat ni na 20 milyon na dosis ni na bakuna ali sa British drug group na AstraZeneca. Sigon kay vaccine na Sir Carlito Galvez Jr. Muna na daw, nakatalaan magpirmahan sila sa tripartite agreement tangariga para sa kasunduan sa kukuano na bakuna laban sa COVID-19. Muna na daw, pipirmahan ang tripartite agreement sa pinagkakarikulong nasa labi sa 20 milyon na dosis kan AstraZeneca sigon pa kay Galvez. Sa ipang sinabi na dahil mahuri ang Pilipinas sa pagbakalin na bakuna. Ini sa tao kan mga kontrobersiya sa mga pagtuyaw sa inda kan mga senador si mga congressman na sige sa ng platikan ni Galvez asinhay na ang pigasabing mababakal na supply kan bakuna. Ang tripartite supply agreement sa pagultanan kan na gobyerno nasyonal sin kan mga local government unit sa babakalon na bakuna. Pagkatapos kan permana magkakaiguan na tripartite supply agreement na pipirman kan gobyerno nasyonal mga local government unit para sa vaccine maker. Ang responsibilidad kan lokal na gobyerno na yuman ang mamala sa pagbakuna, sabi pa ni Galvez. Ariba pa mga kaipon para sa supply sa pagbakuna, kasama na digdi sa responsibilidad man kan LGU, national government asimana pribadong sektor. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa lado lokal, kita maabot na sa 3,000 na mga parauma asin man mga parasira digdi sa Bicol Region. Natawanan na nin 5,000 pesos na cash and food assistance sa pagimangkan ng Department of Agriculture. Ang CFS-MFF o kaya man cash and food subsidy for marginal farmers and fisher folk program, biga sabi ni Regional Director Rodel Toldilla. Mesmong ang DA ang minataw ning ayuda asin iyan ipinapagi sa Municipal Agricultural Office sa lambang local government unit. Nagpapadagos ang pagtao kani nyanras na ang eksaktong bilang na 2,970. Iyan sa record na nagaluwas kanakaaging January 12, 2021 kanakaaging sinang aldaw. Biga sabi kanina magpapadagos na ayuda basta siguradoon sila na si man na para uma o kay man para sira nakalista sa saindang munisipyo bilang recipient kan programa kan Department of Agriculture. Aksyon Bareta sa OKFM. Hill de la Cruz. Rata sa kamot kan mga autoridad partikular na ana mga operatiba kan bypass operation ang sarong 66 anyos na lulo na
naging kausa para magkondusir ning bypass operation ang mga autoridad mga bandang alas 6:20 kasubanggi diyan sa may patlikasyon na 4 Balatas kan siyudad ning Naga ang pinagsarong persa kan Station Drug Enforcement Unit personnel sa panginginog ni Police Lieutenant Arthur Borja ang Chief of Police kan Station 6 kay bayan man ang City Drug Enforcement Unit pinagkanakaiguan ning barakalan ning Shabu sa suspetsadong si Antonio Mansira Inacor 66 anyos meagom, driver sa residente, kanso na 4 Balatas kan siyudad ning Naga. Sa ginibong drug by bust operation, igwang posting push your buyer, pati naman sarong confidential informant na kung saan ini ang nakabakal ning sarong pidasong heat shield transparent plastic sachet na may laog ning siyabusar nakakalaga ning 500 pesos. Alagad sa ginibong search ka ng mga otoridad, nakuha ng paning nagkakapirapang mga pidaso ng heat shield transparent plastic sachet na may laog ning shabu. Ang nasamit ng persona ang haloy ng pinagmamanmanan kan mga otoridad digdi sa laog kan siyudad ning Naga na talagang nagbabariwas ning droga. Mientras tanto sa ginibong pag-search as in man, pag-inventaryo kan mga nakuang mga ebidensya, yaon man ang presensya kan suspetsado pati naman ang mga mandatory witness. Ang suspetsado ang turis man dinara sa Ecuador kan PNP digdi sa laog kan siyudad ning Naga asin tani ang nakatalaan na sa ngataning kaso sa pagbalgar kan Republic Act 9165. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, ini man si Hil de la Cruz, gusto ko okay ka. Bangon Banwan Report. Iba pang balita sa lado nasyonal, hinagad kan University of the Philippines Octa Research Group sa gobyerno kan Pilipinas na palawigon ninduang simanan travel ban sa 33 na mga nasyon tanganig mapugulan ang paglaog kan virus kan United Kingdom na variant COVID-19. Sinabi ni UP Octa Research member Dr. Guido David na dayaman nangangulugan o dapat ipasiguro ka na gobyerno ka na Pilipinas ang pagdepensa laban sa virus asing kinakaipon palawigon na dayaman na makalaog sa Pilipinas ang iba mga nasyon na igwana kan sinabitang delikadong virus. Ang pagkakadiskubre ka na sinabitang variant sa COVID sa South Africa si Nigeria, nagpapaling siya na posibleng magkalat pa ini sa ibang nasyon. Nakatala magtapos ang travel ban noong Enero o kay man sa Enero 15. Asin na sinasabing pag-uulayan pa kung kinakaipuan na palawigon o kay man sa good na siya na digdi, nadakatala magmiriting liwat ang Interagency Task Force. Sakop kan travel ban, iyon nasyon kan China, South Korea, sa Estados Unidos, Japan, Brazil, Australia, United Kingdom, Pakistan, Jamaica, Oman, Australia, Portugal, India, Finland, Norway, Jordan, Denmark, Ireland, Israel, the Netherlands, Hong Kong, Switzerland, France, Germany, Iceland, Italy, Lebanon, Singapore, Sweden, South Africa, Canada, Siman, sa Spain. Aksyon Bareta sa OKFM. Uyaman mo na nadawang anunsyo hali sa kasolkoan na sinman na kasolko to, inutunta sa kasolko 1, magkakaigwanin na schedule na brownout sa January 15 sa aga. Iyan maghapon alas 9 nin na pagkaga, sakod alas 5 nin na pagkahapon. Iyan sa rason na maglipat nin load sa 5 MBA Sipokot Substation sa 20 MBA Libanan Substation, kasabay naman kan pag ribay o kay man pagbalyonin mga poste sa gilid sila kan highway. Ang mga piktado iyo ang banuang kan napasakaw, Tinalmod, San Antonio, Salvacion, nyan rastantong sa Libanan, ang mga barangay kan San Isidro, Malinaw, Tanag, Cambalillo, Tinalmod Nuevo, Tinalmod Viejo, Salvacion, Villa Socorro, Mambolon Nuevo, Duang Nyog, Bosak, Palong, Paguling Viejo, Tinangkihan, Bagakay, Mabini, Lumaluba, Sibuho, Palangon, Tampuhan, Bahaw, Sigamot, Bicol, Bigito,
bigito nuevo asinman bigito viejo odok asinman na bahay. Mientras tanto, ang kaso Kodosman, iguaman ng pinag-schedule na brownout, iyan sa maabot man na Biyernes sa agapit sa 15. Magkapon alas 9 nin pagkaaga, sagkod alas 6 nin pagkahapon. Ang mga apektado, iyan City Heights Subdivision, Villa Baita Subdivision, Don Pepe Subdivision, Pakul, okay man na barangay Pakul, asinman, ang iba pa mga lugar na harani sa sinambit ng barangay. Ang rason, iyo man ang pag-ribay nin damage na linya sa nasabi ng lugar. Enot nang nangapunan ang Kasol Kodos nakadikit na pasensya tahahalawig ang sinambit ng schedule na brownout. Aksyon Bareta sa OKFM. Naputol si Carlo Baldosa, mapadagos kita pagkatapos kan nakapira mga pagirumdom, hali kay Kapitan Lopez. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak Angin, herbal supplement na may 12 natural herbs, hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Anak, herbal supplement syrup for kids. Ikaw at anak mo, tuloy ang laban. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin Anak ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang NG Marcamonias, Ace Villapando at Cyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OKFM. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa.
Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeal, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia. Sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga sugil supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious The Stevia Company, ISO certified and world-class quality. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Una sa magpadagos kan iba pa mga barita sa lado nasyonal, maramang una na daw sa kudon mga Biyernes kung nakalog na sa nasyon ang variant kan COVID-19 na dahil na discovery sa United Kingdom o kay Manyoki. Sigon kay Health Undersecretary Rosario Beriri, muna na daw kay man sa Biyernes sa luluwas ng resulta kan ginigibong pag-examine sa nagkapira mga Pilipino nalipas sa ibang nasyon na pinagduda na kuanan ka na Yuki variant perang alaw matapos kan pag-abot kan sarong Pilipina halik duman sa Hong Kong. Ito ang pinaluwas na report kan na Departamento de Salud. Tari makataw siya ng report sa publiko. Padagos nang binomonitor ang ikadawang batsa na nakaibanan ka na nagposilibong Pinay. Piglinaw ni Beriri na bako lang ang COVID variant ang sadang binabantayan kundi ang iba pang variant kan coronavirus disease. Siri Simana, nakakaigwa sila ng pangungulikta ni na specimen tangariga mailinga kung nakaigwa na ni na bagong COVID-19 na urod na ka na variant na COVID na hali pa duman sa nasyon kan UK. Aksyon Bareta sa OKFM. Ernie Marfil. O yan ang police report sa Banuan kan Pasako Camarinesor sa Panginoon ni Police Captain Efren de la Cruz ang OICC po Police, ang 504 Maritime Police, tapos ang PNEA, kamarin ng Philippine National Police Provincial Office, ginakop sa bypass operation ang sarong suspect na sinasabing nasa listahan kan PNEA. Ang suspect si Sandro Javier Lorenzo, may alias na Doc 26 anyos, na biting partner kan Zone 6 Barangay Santa Rosa del Sur, Pasako, Camarines Sur. Sabi sa police report, may nag-actual na police asset na nagbakal din droga sa sinabit ng suspect. Pero pinasong si sa paril sa plastic sa siyaan naglo sa barakalan sa 500 peso bill. Alagad kan i-body set pa ang sinabit ng suspect na kung anan pa ning ID holder. Kulot itom na may lang pagtulong pinasong transparent na may siyabu. Igwa pa na ko doon ng 500 peso bill na may serial number. Sagod at by bus money na kuaman sa saya. Mientras tanto, sinabit ang ining suspitsado niya na sa jail kan Pasakaw Police, tigsampahan na din na kaso. Yan ang police report. Ako si Ernie Marfil, gusto ko, okay ka. Sa iba pang detalye sa magatugang Senado lokal, mas lalong naghiwas sa lugod ang problema sa red tide. Ini ang pinagkumpirma mismo kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagiman ni Ma'am Noni Inolba. Pagkasabi kanikan na sugma na kung dati nagpunsa na sa Sorsogon Bay, alagad kunyan, nadagdagan pa nin
lugar sa Masbate na kung saan ang mandaon kabali na sa pinakadeklara kan na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Central Office na igwa o kay man na kontaminado nin na toxic na iyoan na kausa tagani silang ang gabos na mga laman dagat lalo na kung shellfish kabali na ang tahong o kay man ang pinakapamusong baloko duman sa Sorsogon ang pinagababawal na kakanon. Matatandaan kanakagin sanang Disyembre 4 kanakaging taon na 2020 enot nang nag-aanunsyo ang BIPAR na igwanin na red tide kung kaya pakiulayin kani ang Philippine National Police na mag-kondukta na checkpoint lalo na sa boundary kan na Sorsogon asin man na Albay na dahil natugutan pang maibiyahe ang ano man na klase nin pagkakan na hali sa Sorsogon Bay lalo na kung shellfish o kaya man na tahong o yung pahayag ni Ma'am Noni Inolba. Kang nakaaging December 4 and 5, nag-release po kita si local warning. Considering that itong red tide toxin dyan sa Sorsogon Bay, naglangkaw or lampas duman sa inaapod kang regulatory limit. And basado din po duman sa Shellfish Bulletin number 29 kang December 22, naidagdag na po ang Sorsogon Bay sa positive for red tide. And currently, itong issued na January 12 Shellfish Bulletin number 1 along with 23 other fishing grounds sa bilog na Pilipinas, ang Sorsogon Bay is still included in areas na positive for red tide. Yan, tanto may koneksyon sa bagay na yan. Ang rason kan red tide, iyon ang pagkabulabog kan tubig o paghiro kan kadagatan, huli naman kan sobrang current sa tulong kayong magkakasaludan na bagyo na nagkatama kadakagisa ng taon. Ininagdag ni Ma'am Noni Inolba, tangal na sinang matawanan nin proteksyon ang mga parabakal bago ng estratehiya ang sindang ginigibo. Direkta ng kinakaulay ang market administrator sa lambang local government unit, tangal na sinang sinda patanidan na dai magbintakan tahong, lalo na digdi sa Camarines Sur. Ang usual po is ang information tinataot po sa mga local government units. Kasi ang role in the dissemination po kayan or information sa kanya-kanyang barmaan niya o po duman sa local government, basado po yan duman sa Fisheries Administrative Order number 235. Yan po itong safety and control of paralytic shellfish poison. But then again, we make it available sa tuyang mga media partners and iba pa po na tao along with duman sa mga major public markets, kinakaulay ta po ang mga market administrator. Aksyon Bareta sa Okfm. Hill de la Cruz. Labi-labi ang pasasalamat kan mga driver asin man na jeepney operator kan biyahing Naga Calabanga na yaon dyan sa northbound jeepney terminal sa tulos-tulos na pagtumaraksyon kan liderato ni dating barangay Kapitan Buboy Salba na kung saan sarap ng binibistong pusog na leader kang Public Safety Office digdi sa laog kan Siyudad ng Naga matapos na aksyonan ang tulos-tulos na aksyonan ang reklamo kan silang bitnang mga jeepney driver asin operator asin man nakatabang ang 97.5 Okfm na makaabot sa sinambit ng opisyal kan Public Safety Office ang reklamo kan mga driver. Sigon sa nga ni Mr. dating Kapitan Buboy Salba na matapos ang sumbong sinatulos ang nagkondusir ning checkpoint sa may boundary kang Naga Kanaman para formal minting sitahon ang mga trimobile na mga kolorom na hali duman sa banwaning Kalabang Camarines Sur na nagbabayad digdi sa laog kan Siyudad ng Naga asin man nagpipick up ning mga pasahero na nagiging kakompetensya kan mga lehitimong mga driver asin operator digdi sa nasambit ng ruta. Sigon kidating Kapitan Buboy Salba na ini ang saindang gigibuhon araw daw asin talagang dai ninda papalampason ang maglaog na kulor na trimobile di sa laog kan Siyudad ng Naga na dai matikitan. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, ini man si Hill de la Cruz, gusto ko okay ka.
Iba pang barita sa lado nasyonal, bagong o yung pinakawaring barita maparibitpan sa pinagtatakutan na variant COVID-19 hali pa duman sa UK o yung pinakawaring impormasyon ang bagong contagious variant kan COVID-19 na inot na discovery duman sa nasyon kan United Kingdom na discovery na iguana digdi sa Pilipinas base sa pinakawaring report as in examination kan Departamento de Salud asiman kan Philippine Genome Center kaman PGC. Sa kapariyong statement kan DOH asiman an PGC sinabitang pagbuyagyag kan duwang ahensya base sa biosurveillance as in border control efforts an B117 SARS-CoV-2 o ang UK variant napagaraman na iguana digdi sa Pilipinas pagkatapos magkuhanin sample sa Pilipino na nag-abot hali duman sa United Arab Emirates kan Enero 7 asin nagpositibo. Ang pasyente sa rong lalaki tagaduman sa siyudad ng Quezon asin nagbiyahe hali sa Dubai kan Desyembre 27 kan nagtaliw na taon para sa business purposes. Nagbalik sa Pilipinas o nagpasiring sa Pilipinas kan Enero 7 via Emirates flight na AK332. Siya pinag-swab test asin nagpositibo asin yaw na sa quarantine duman sa sarong hotel sa Metro Manila. Ang positive test result pinagluwas dahil palang naaloy asin ang pasyente pinagpapasiguro na kan gobyerno kan siyudad kan Quezon tangarig dahil na magkuriyat ang sayang ka-partner pinag-subtisman alagad nag-negatibo sa variant COVID-19 asin yaw naman sa suway na quarantine facility asin padagos na pinag-monitor kan mga opisyalis lokal kang Quezon asiman kan Departamento de Salud. Aksyon Bareta sa OKFM. Carlo Baldosa. Mainit ang pagsabat kan mga taga-Nabuwa Camarines Sur sa grupo ni dating Senador Alan Peter Cayetano kay Bansay Bicolano esposa na si Congresswoman Lani Cayetano makalis na magatulong ng ayuda sa mga pastor, mga barangay nutrition scholars asin sa mga barangay health workers kansud mga pagkaudto katuwang kan mga gumsinda Sur 2nd District Congressman El Rey Villafuerte, dating kongresista kan Rinconada Salvio Fortuno, asin nag-aaspira na pagkagobernador Luigi Villafuerte. Ang aktibidad na piglansar kang grupo partisan na daakan sa indang pasalamat sa mga taga-Nabuwa, huli kan suporta na pinapahiling kan mga ini sa mga kalyadong opisyal siringman. Ang sinapungan ipisilan kan mga ini, makalis nilang tupon tubig ba ang 21 barangay sa indang banuaan, ang uminagin tulong bagyo, siringman, ana pinag-aagian tangunyan na COVID-19. Tigiban aktibidad sa mahiwas na Convention Center kan Nabuwa National High School na pinagpartisiparan kanday mababa sa labis 200 na mga resipiente. Presente man sa lugar, ang PNP tangan ipasunod ang standard health protocols para maiwasan ang pigatakutan na COVID-19. Dagdag informasyon sa lokal para sa 97.5 OKFM. Ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Sa detalye sa magatugang sa lado lokal, nagsungko na mismo si LTFRB Regional Director, retired Major General Antonio Garjola, nasalong taga-Naga sa opisina mismo kan Incident Management Team sa pagi mismo ni Attorney Don Colbera asin na presentema na libapang haralangkaw na opisyal kan Kapitolyo duman sa Camarines Norte. Sinabi ni Garjola, napapanahon na tanganin sanang ibalik ang normal na biyahe sa Camarines Norte matapos na halawigo na panahon na pinagbawal kan na Incident Management Team na magbiyahe ang mga pampublikong sasakyan lalo na ang bus asin man van na direktang minabiyahe palaog sa syudad ning Naga asin man paduman sa syudad kan Legazpi. Ang courtesy call na ginibo mismo ni Director Antonio Garjola
sa Camarines Norte. Sabi ka ni, na ini kadakol nin na purpose kasabay pamang kan na pagbisita sa mga terminal asin man pagkalibot kon sa na lote pwedeng ibugtak an inspection center na kung sa required ngunyan kan Land Transportation Office na mag-aagi sa mga private na inspection center ang ano man na klase nin na bihikulo tangan silang masigurado na ariglado pa o kaya man asertado pa ang mga sasakyan na ipinagpaparegistered sa Land Transportation Office. Ang LTFRB asin man LTO, iyo ang magkapartner na sa kanila gobyerno na iyon mapokus asin matutok sa mga problema sa mga sasakyan. Sa naging pag-uulay kan sugma, sinabi ni Director Antonio Garjola na sa indanang pinag-uulayan kung paano papatamaon ang pagbabalikan na biyahe sa Naga asin man sa Dait Camarines Norte. Kasabay pa kang kahagadang kan na publiko na kung pwede tugutan ang magbiyahe ang bus paduman sa Metro Manila tada didipisilan. Lalo pa na igwanin report na rampante ang mga kolorm na mga van na nagbabiyahe palaog sa Camarines Norte paduman sa Manila. Asin ini nakakalusot sa checkpoint sa Tamugon, taigwamanin mga magkakanigong mga dokumento na dahil mampili sindang pagbagaton. Yaw na ang medical certificate, pati naman ang sendang permiso na sinda makapagbiyahe, na kompleto man ang sendang mga dokumentos. Napagaramang kaya kan LTFRB na igwanin mga bando man sa Camarines Norte na nagbabiyahe pa Manila, alagad ang sinisingil. Kantidad 2,500 pesos sagud sa 3,000 ang pamasahe panuman sa Manila. Aksyon Bareta sa Okfm. Okfm. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Keng kadalabaw ligmana, sakit yung stick mo. Wala ko parang nadigay ako ng maasim para pag may kalamansi yung dinibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko, yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Mga tugang, dainan niya to poproblemahon ang pagpasiring sa harayong lugar kan kasentrohan para magsaod nin hulita, igwa na kitang mas haraning masasaudan. Ang saudan sa Kalawag San Felipe Market, mababakal ang preskong sira, karne, gulay, sagud iba pang mga pangangaipo kan pamilya. Marahay na bareta man para sa mga buot magnegosyo. Tatabangan kamo kan saudan sa Kalawag San Felipe Market na magpwesto kan sa indong mga paninda sa kantidad na 100 pesos sana ang aldaw. Malinig, mahiwas, barato ang pwesto sa saudan sa Kalawag San Felipe Market. Ang saudan sa Kalawag San Felipe Market yaon sa proposed Kalawag San Felipe Matiway Road in between Karangahan and Clupa, Naga City. Kaya magpasiring na kita sa saudan sa Kalawag San Felipe Market. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message.
kung ang sa imong sinaudan ready for pick-up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon ng mga artista. Kahamis Fresh Organic Soaps. Kahamis Fresh Organic Soaps. Ito ang natatanging 2-in-1 organic na sabon na kojic na may glutathione pa. 2 kilalang ingredients na kinikilalang may bisang pampaputi at pampakinis. Kaya mga kumare, subukan na ng mapatunayan. Kahamis Fresh Organic Soaps. Totoong makinis, gandang kahamis. Sa kahamis, ibabalik ang malabibi mong kutis. Mabibili sa the MSQ Supermart, Cabral Bicolandia Supermart, CVS Convenience Store, Quick Stop Convenience Store at sa ibang drugstores. Kahamis Fresh Organic Soaps. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CVS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CVS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CVS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Panahon na naman ng sakit. Oras na para bigyan ng laban ng katawan. Bigyan ng Bonakid Preschool 3 Plus. Di lang basta gatas, may triple boost formula na puno ng immunity nutrients. Tulong para may laban ng katawan. Sa halagang 222 pesos SRP lang for a 400-gram pack. Bonakid Preschool 3 Plus. Together with a balanced diet and healthy lifestyle for children over 3 years old. Not suitable for use as a breast milk substitute. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Balik kita magatugang sa iba pang detalye sa lado lokal. Ginibukan na sugma ang Slaughterhouse Operation and Management Orientation Seminar na pinagkondukta kan National Meat Inspection Service sa panginot na mismo ni Regional Director Templo Nuevo. Sabi kan na sugma ni Alcalde Fermin Mabulo na haloy na dapat ginibo ang Operation and Management Orientation Seminar alagad ini perminasan ng naoktaba huli naman kan COVID-19 na pandemic. Lalo pa kunyan na istriktohon ang NMIS para naman sa mga karning ipinag-deliver. Lalo na si mga dai binubuno sa abatwa asin iyan automatic pinag-dideklarang hot meat. Sinabi ni Mabulo bilang presidente kan League of Municipalities, sinabi niya na talagang napapanahon na tangan siya ng pagganahon ang mga building na nainot ng ipinatugdok kan mga local government unit alagad day man nag-operate tamayo man ng mga personalis na pwedeng magbantay asin man magkatrabaho digdi. Ang sisayman na mga parabuno dapat mag-agi sa tamang seminar kung paano ang pagbuno kan orig asin mag-agi sa tamang proseso. Sabi na ang mga abatwa sa lambang munisipyo kinakaipuan ng gamiton tangan sinang masiguradong malinig ang mga karning ititinda sa saindang mga talipapa. Aksyon Bareta sa OKFM. Kasurban kan konfirmasyon kan Departamento de Salud na nakalawag na sa Pilipinas ang bagong COVID-19 na variant tali paduman sa nasyon kan United Kingdom. Alagad pinakakalma kan presidente na Pilipino. Ang sabi kani nangangadi sa kagurang na dapat dahil man maging delikado ang original na o mas man na delikado sa original na COVID-19 na nagatitiwala siya nakakayaon ka na mga eksperto sa salud sa Pilipinas. Iguana nga na mababakal na vaksina, tanganig po sa lalong madaling panon ang pagbakula sa mga Pilipino laban sa COVID-19.
si Presidente Rodrigo Duterte, ana nag-atubang sinda si Secretary Francisco Duque III kan Departamento de Salud asin sa pinagkonfirma kani kay Duterte na sarong residente kan Quezon City ang nagpositibo sa COVID-19 varianta. Ang importante sikon digdi dapat magsunod ano muna ang Pilipino sa mga health protocol. Ang esposa kana lalaking taga Quezon City, anyaw naman sa isolation asin sa diring quarantine facility. Aksyon Bareta sa OKFM. Pwede nang gamiton an ay contact ini an personal na pinag-post ni Alcalde Madel Yorobi Alpilor kan Ilga City. Pega sabi niya na pwede nang gamiton ini kan mga establishmento komersyal duman sa Ilga. Pinasalamatan niya pa na mahal na Diyos sulamang kan nasabi ng pagtugot na dapat na gamito na ini. Matatandaan enot na nga pinagkontra ini kan sa iyang mga kalaban sa politika lalo na si mga miyembros kan sangkunan na panlunsod sa sinambit ng syudad na iyo ang enot nang nagalatag na dai dapat gamiton ang eye contact ini minabalgar sa human rights o kaya man makukasubot ang anuman na informasyon kasi sa man na magpa-register digdi. Enot nang nagkapaliwanag kayan si Alcalde Madel Alpilor na kung iyan ang magabat na rason, kuta na dapat kadakol na nin mga reklamo sa Shopee, sa Lazada o kaya man sa Amazon na nagkukuha nin detalye na minapuon sa pangalan, address, permasin man na contact number. Sinabi ni Alpilor na mayo maning iba pang hagado na informasyon kundi si mga panginot sa nang informasyon tangani sa nang madaling makontak ang si sayma na persona. Big palawas ang eye contact sa syudad kan Ilga ini bilang kasolusyon sa mas malikas na contact tracing kuning kaso magkaigwanin na COVID-19 sa saindang syudad. Aksyon Bareta sa OKFM. Unan sa iba pang balita sa lado lokal, pinagtawanan o pinagsugo na ni Alcalde Nelson Legacion na sinda City Planning Officer Willie Prelies, Asiman Royal Oliver, tangarang iyon ang magipag-ulay sa mga representante ka na AstraZeneca Pharmaceutical Company, tangarang makabakal ang lokal na gobyerno ka na baksina laban sa COVID-19 na ito ang pinagkonfirmar kan Alcalde na iyon ang sadang napili nin hulita mas barato. Digdi maaraman kung rin na pwede nang magamit asin pwede nang punan na ang pagbakuna depende sa gigibo na naurulay ka mga representante ka na pharmaceutical company asiman na representante ka na City Hall. Aksyon Bareta sa OKFM. Nasabihan ko na si Mr. Willie Prelies and probably si Mr. Well Oliver makatabang sa pakikipag-ulay initially with the concerned pharmaceutical company for the execution of the necessary agreement. Duman maaraman kung noarin magiging available and kung pira po gabos yan. Yan ang parte kan mga payag kan Alcalde kan Siyudad Dinaga Nelson Legacion. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pang detalya sa makatugang sa lado lokal asiman lado nasyonal og mahon ang Bicol Medical Center bilang partisinda kan mga ahensyas kan o kaya man bilang parte kan na Department of Health na nakakuanin halangkawon na rating mapadapit man sa pinaggibong survey kan na pala sa ASA Research na naggapoon kan November 23 sa December kanakaging taon na 2020 sa naging ulat ng Bayan Report na pinagpaluwas ang Department of Health iyo ang ikaduwa sa mga ahensyas kan na gobyerno na nagtrabaho nin tultul tangan sa nang labanan ang COVID-19. Sabi ka na pala sa ASA Research na ang 76% ipinagkatao
sa DOH, sa sinibapan mga hospital, kabali na ang Bicol Medical Center na yaon digdi sa syudad ning Naga. Mientras tanto, kadakol ang nagpipiling-piling kan si Secretary Francisco Duque III ang makakuan ning 64% approval rating na kung saan bago pa man kan pandemic, inutang nga pinagbati ko si Duque, hulimang kan mga mainit na issue na pinagdadaklag sa iya, asin man sa Department of Health. Malangani, takadakol ng mga senador ang gustong gayong palayaso na siya sa pwesto. Ang survey pinagsasabi na pinaghapot ang dakol na mga tao kung anon sendang masasabi sa performance ni Duque, pati naman kan DOH. Sinabi na ang ratings na 76% sa DOH okay, alagad ang 64% na nakuha ni Duque bakong makatutubod sigun man sa iba pang mga government official. Aksyon Bareta sa OKFM. Carlo Baldosa. Dagos na pituldugan ni dating rekunada Congressman Salvio Fortuno ang mga spekulasyon kanday nila pagdalagan sa masod eleksyon. Kan sa esposa na si Teacher Josal Fortuno. Kan sudma sa tubangan kan sa mga kababayan. Ipinag-istorya kan dating kongresista ang mga dahilan sa lakwang na ini kan sa esposa. Asin sa ragidi, iyo ang sa indang salud. Sigun ki Fortuno, labi sa 34 taon na siya sa politika asin sa panangapanon na ini. Pagsyerto niya na mataan niya ng tultol na serbisyo ang mga tao. Pero pa sa pag-istorya kay niyo ang sa perfect attendance naman sa Kongreso. Kan siya congressman pa, asin ang mga pinasakyan ni mga lihis, nangunyan. Ang pinapakinabangan na kan mga tao. Sarot na nga digdi, yun paghibong universidad sa sarong kuleyo sa nabwa. Abisar kan pagbutos ni Namagom sa politika, dahil man ginaya nagtugot si Konsal Fortuno, maputulan sa iya pagtabang sa karingkunada, kung kaya, na pagdesisyon nila na patalagan ng board member ang sayang aki, na si Salvio Fortuno Jr. sa mga Perlian. Mantang kinanong permarman kay ni na si Governor Migs Villafuerte ng Naga ang madalagan congressman sa Rinconada area. Dagdag informasyon sa lado lokal para sa 97.5 OKFM, ini si Carlo Baldosa. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ang karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak angin. Herbal supplement na may 12 natural herbs. Hagod ng hit at lakas ng tolak. Para sa modern day retratan, walang atrasan. Tuloy ang laban with Tolak Angin. Ang Tolak Angin ay mabibili sa City Mart, Raysal, LCC Supermarket, Drugman, HBI at Carlos Drug Stores. Mahalagang paalala, ang Tolak Angin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. New Tolak Angin Care Essential Oil Roll-On. Ito ang may ginger at mint oils para sa banayad at preskong pakiramdam. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan, Lunes hanggang Biyernes, alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lang sa 97.5 OKFM.
Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ano pong magandang naramdaman niyo po sa pag-inom ng ating Rice Coffee Mixer Dondon from Sorsogon? Maganda po siya sa katawan, like yung po sa sa mga 3-in-1 na nabibili. Bakit? Ano pang problema niyo po sa inyo pong katawan at uminom po kayo ng ating Rice Coffee Mixer Coffee? Pananakit ng katawan, tapos meron po akong vertigo. Nung nakainom po ako niyan, medyo okay na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Lifebuoy. New Lifebuoy antibacterial soap now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Mommy, galing ka sa labas. Baka may bakterya. Akong bahala. May Surf Antibacterial. Safe ang pamilya, safe pa ang bunsa. Huwag ka nang mag-alala. Antibacterial, antibacterial yan. From Surf, kaya kang protektahan. Malinis ang labada. Fresh wais at mabango pa. Tanggal ng kakatakot na bakterya. Surf Antibacterial. Tanggal ang 99.9% ng bakterya. Safe at protektado based on lab tests. Mabangong fresh wise pa. 550 SRP na. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Uy, pa mga panabol na balita sa lado lokal, si District Engineer Rebecca Roses, kan Camarines Sur, 3rd Engineering District, kan DPW sa Baras Kanamang Camarines Sur, kabali sa lista ni Secretary Mart Villar na pinapamalasan ni Presidente Rodrigo Duterte alagad ang 3rd Engineering District na pinapamay ni Roses dahil mang kabali sa lista na kan Presidente o kan Presidential Anti-Corruption Commission o PCC na pinag-iimbestigaran huli sa issue sa korupsyon. Kung nakabali sa listahan, huli na konsiderado ng overstaying sa 3rd Engineering District siya maninigo ng ibalyong Engineering District. Si Roses, taga-Daraga Albay, dahil pamaraman kung sa isang distrito ibabalyo, alagad si Secretary Mart Villar, iyon sinugo ni Presidente Duterte na balasaon ang mga may katungdan sa pwesto sa mga opisina regional as in Engineering District kan obras publika. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa detalles, kita magkatugang ultimo detalles sa lado lokal. Ugmahon si Documenting Ramos pagkatapos na ipaapod ang Provincial Advisory Council na konsensal sa mga miyembro digdi. Pigapapod mismo ni Police Colonel Bernardo Perez ang Provincial Director kan PNP digdi sa Camarines Sur. Sinabi ninda na ang Provincial Advisory Council minataunin na magayon advice sa PNP tanganin silang mapataman sa indang darlagan. Asin makuhaan na boses kan manlain-lain na sektor digdi sa Camarines Sur. Sabi kani na ang PNP sagod ang Provincial Advisory Council suportado ang PNP Patrol Plan 2030 na kung sain si Documenting Ramos sa laman sa mga nagtatao nin advice asin man minatao nin suwestyon tagani sanang mas lalong mapagayon. Kabalin na dyan kung ano man ang reklamo sa lado kan na Philippine National Police na dapat patamaong kan mga opisyal kan sugma nagkapera sa mga miyembros kan Provincial Advisory Council. Anaynot naman nagpasalamat kay Police Colonel Bernardo Perez matapos na taon ng tulos ning atensyon ang sa indang grupo asin mayong planong ribayan ang mga ini. Aksyon Bareta sa OKFM. Samantala sa lado kan na showbiz, nabuhay na naman ang istorya asin man hiringhingan sa showbiz industry na kung saan liwat ang paggabuhay kan istorya na plano ng pagpakasal ninda Sam Melby asin man na Catriona Gray.
Si 2018 Miss Universe Catriona Gray na sarong Bicolana na taga-duman sa Albay. Pega sabi na mayo maning problema kung nadagos na siyang maglaog sa trangkilong buhay pagpapamilya kay bananan sa iyang kailusyon. Lalo pa na halos mayo naman siyang doda kay Samuel B. Tayo ni mabuot asin garunggayo mayo maning ugaling parabanog ning agom. Igwa manin igwamaning dakol na income asin igwanin mga negosyo nga padagos na pinagamamanage apel kan sa iyang paggibunin na kanta asin na paggibunin mga pelikula. Gabos na pabor ang mga kapipinsanan ni Catriona Gray sa Uwas Albay. At asubot si Samuel B. Gwapo asin man may respeto sa sendang mga magurang. Apel kayan makunggayong mahal-mahalon. Arog kan pinagasasahot sa senda. Matatandaan inot ng napabaritang si Catriona Gray asin man na sa Melby gusto nang magpakasal kanakagipang bulan ni Mayo kanakaging 2020. Alaga na yan pinag-Oktabat si Catriona sinasabing sibot pa sa iyang trabaho bilang dating Miss Universe. Aksyon Bareta sa OKFM. Yang katiripunan ka mga details kan Bareta Lokal na sila digdi sa Bangon Aksyon Bareta sila mga lingkod. Ako po si Danny Aurios. Iniman po ang sinong lingkod, si Ron Enon. Lado Technical Kapitan Jonathan Lopez, Desmapolis po kan sa idong pagantabay. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawat, Showbiz, Salud, asin negosyo, digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop na